No nii, esimene video siin YouTube'is täna tuleb. Alustan sellise jerkbaidiga mingi aasta aega olnud. Sellises kohas, Kohilas, mingi odava, multirulliga, 22-kilone tamiil, krokopõng, 1,50 m, 100–250 test. Ja on uus lant ka. Selline Glybait. Täna tuli. Unboxin pärast poole. Ennem tahan natuke püüda. Niimoodi. Üritan kuidagi selle telefoniga filmida siin täna. Või putsi millegi pärast see rulli tahtnud tõõdata nagu. Üritan nagu kuidagi täna mingi suure kala kätte saada. Aga eile tuli sealt puu alt, seal, kus mu lant praegu on, seal on kuskil sõbra sellest nats suurem jerkbait, sinine, orantside konksudega. Aga jah, sõber võib-olla täna ei tule siia kaadrisse, aga ma ei tea, kas ta üldse tuleb kalale täna. Aga jah, püüan siin mingi aeg, siis võtan oma Glybaiti, unboxin ja jah, siis kui kala tuleb, siis panen käima. No nii, unboxin selle Glybaiti, see on õnneks lihtne siit. Oi, kurat. Üritan mitte ropendada. No selline Glybait. Selle sodi lähen viskan nüüd kähku prügikasti, mis on õnneks siin sammas. Nii, sodi ikka ei tohi jätta laiali. See ei ole loodusele hea. Jerkbaiti olen juba küljes võtnud, on praegu seal maas. Seal on mõng, põlvitan siin märja sees. Saame koos vaadata, kuidas ujub. Selle ma panen kohe kotti tagasi, aga selle ma panen praegu sinna kõrvale. Siis vaatame, kuidas see asi ujub. Okei, oota, see ei läinud vajunud väga hästi. Okei, päris ilus. Aga kui jörgin jõnksutades, päris ilus. Teeme ühe viske siis sellega. 62 grammi, 18 senti. Üks kaugele viskasin tegelikult. Oi, sitt on küüne all. Oi, ma ei taha nagu väga ropendada, aga nagu uusi klippe ei viitsi ka teha. See on praegu seal maas. Kui mingi suur kala peaks otsa tulema täna, lasen tagasi. Pole selline ahne, kes iga suure kala endaga kaasa võtab, või peaks küüne korra. Kurat, siin on mingi pask vahel ju. Viskame sinna poole. Okei. Ei tulnud kõige parem. Nagu selline. Oi, konksud on siin mingi sõlmes. Hakkas liiga sügavale minema nüüd. Oi jah, ei tea, okei, vetikad tulid ka ära, ei taha. Õng on juba märg siit, kõik. Terve pehmendi siit on märg. Rull on kõik märg, vihma sajab. No näe.
viskin siia samma ette ja no näe, mis nüüd tuli. Loodan, et lõikama ei pea hakkama. Pole nii paksu lainiga harjunud, on tavaliselt mingi 8 kilone olnud sellel multirullil peal. Aga jah, üritan selle kähku nagu lahti saada, et edasi püüda. Kerime kähku pingul sisse. No nii, nüüd kaamera, mis kaamera, nii äkki, sujub ilusamini kui mu teine klaibeits, mis mul on. Sõbraga vahetasime. Mul on TikTok ka, kui keegi tahab mu TikToki, siis see on, panen kuhugi siia lingi alla võib-olla, ma ei tea veel, aga My Lil Bike on, seal Antoni, My Lil Bike on mu TikToki konto nimi. My Lil Bike on sellepärast siin, et on nimi, et see on natuke naljakas, noh. Sõbraga panime, olime mingi natuke Pärnus mu vanaema juures. Ja siis seal olime pannud mingi lolli nime lihtsalt mulle sinna ja pole viitsinud ära vahetada. Jörgpeidi panen ka kohe kotti. Lõpetan võib-olla filmimise. Võib-olla alles järgmine pilt tuleb. Kaader tuleb mingi järgmises kohas. Aga ma ei tea veel. Praegu vaatame. Nüüd on sinna puu alla visata, sest eile tuli 90 otsast. Oli trossi pooleks ammustanus. Oli nende ilusast suurest ahvena värvidest landist ilma jäänud, mille ma panen ka võib-olla kohe otsa. Aga see on jummal ilus tegelikult. Ja Kohilas toimub püük, jah, ja ma ütlesin seda juba. Aga see on suht suva. Võtan selle landi juba ära. Pean vaatama, kas mahub mulle karpi veel või ei mahu. Aga järgmine klipp tuleb siis, kui kala otsas on või järgmises kohas. No näe, siin on mu üks. See, mis mu sõbraga vahetasin klaibeit, seda on juba siin nagu kriim on siin. Haug oli võtnud seda tal. Praegu sajab päris tugevat padukat, nagu näete veest, ja see on mu uus. See siin on nagu mu uus. Praegu näeb kaameras millegi pärast jummala suured silmad välja, tegelikult silmad on väga palju väiksemad. Karbis, see värviline kott on sellepärast, et see oli mu vana koolikott. Täna just oli aktus, sai kool läbi. Mõtlesin, noh, suva, tuleme kalale. Ja siis näe, siin ma olengi kalal. Ja jah, ma panengi, ärge küsige, miks see kändipop siin on. Aga jah, kui keegi tahab paremaid kohti, siin Kohilas suurte haugide püügiks. Praegu ise olen tulekal, need, kes teavad, need teavad neid kohti, kus ma olen. Ja panen see lahven otsa siis. Sellist võttis eile punase sabaga. Selline konks on küljes, tina on ees. Oi kurat. Telefoniga pean kahjuks filmima. GoPro ma võib-olla millalgi suve keskpoole ostan, aga ma ei tea veel. See, kui peaks kala otsa tulema, siis see võib suur olla, sest eile tuli vähemalt suur haug sellele otsa. See ei taha väga hästi millegi pärast ujuda, see tahab millegi pärast mingi külje pealt tulla. Küljega mingi niimoodi ujudes. Millegi pärast mingi kummaliselt. No nii aeglaselt tuleb. Põlvitame korra, et saaksin sinna puu alla visata. No nii, seal puu all on nüüd see länd tuleb. Loodetavasti, kui kala võtab kuskilt kalda ääres, mis on mul lähemal, jääb äkki kaadrisse ka, kui kala võtab. Viskan korra vahepeal käsit jõge ka. Päris kaugel tegelikult. Telefon saab varsti märjaks, võib-olla võtan telefoni varsti ära ja lähen teise kohta. Kummikud on jalas õnneks. Ei pea muretsema, et märjaks saaksid. Aga teen võib-olla selliseid klippe, kus ma üldse ei räägi. Olen kaua aega plaaninud YouTube'i alustada.
TikTokis on minu arust 2 videot, kus on need kuradi need paganama TikTokid, kus ma alustan TikToki. Mis TikToki? Alustan seda YouTube'i. Olen ikka päris väsinud. Läheb vahepeal ikka sõnad sassi. On plaan täna küll mingi suur kala saada kätte. Täna on vihmane päev. Et paar nippi on selle jaoks, kui vihmane päev ja tume taevas, heledad landid toimivad, siis kogu mu elu on toiminud heledad landid. Vihmasel päeval olen püüdnud kala 6-7 aastat. Haugi ma hakkasin püüdma mingi 5 aastat tagasi. Püüdsin mingi väikeste lantidega. Sõbraga täna paadiga kalale ei lähe, aga võib-olla mingid klipi videod tulevad ka paadist. Aga ei tea veel. On plaan vähemalt. Ja nüüd ma arvan, et selle kohaga ma olen siin kõik. Siin kala nagu ei võta. Ja järgmine klipp tuleb siis järgmises kohas.
Heidi. Enne ei viitsinud rääkida, aga enne mul tegelikult kala võttis siin filmides. Et jah, ma pärast lähen sinna silla juurde taha ära. Siin võttis seda ahvenat, aga mingi väike pulk otsustas, et tundub talle hea lõunasöök olevat. Kätte ei saanud kahjuks. Sest siin nagu teisel pool kalda on päris palju vetikaid. Ja siis siin see rull jändab ka nagu räigelt. See ei taha hästi töödata. Et jah, ma üritan siit kala kätte saada täna ikka. Olin siin enne mingi mitu viset teinud ennem, kui see kala võttis see ühe korra. See rull jändab päris palju siin tegelikult. Just võttis kala, töö. Nagu jah. Miks see rull nüüd enam ei taha töödata normaalselt? Noh, kala, oh my god, see rull. Teeme ühe viski siis sinna niimoodi ettepoole, et see ei jändaks nii palju. Just jälle kala võttis. Siin sammas. No vaatame, kas võtab uuesti. Ma tulen siia poole nüüd ära igaks juhuks. Siit poolt on kala parem ländida. Okei. Tahan nagu selle kala kätte saada. Aga ma ei tea, miks ta nüüd enam ei võta. Mis need kaladel nagu on, võiksid kommentaarides öelda, miks need kalad võtavad nii mööda. Tahaks teada, see rull, mingi AliExpressi oma, jändab ka väga palju. Alles täna hakkas see jändamine pihta. Eile see töötas veel täiesti normaalselt, eile kannatas 90 haugi. Aga see haug tuli otsast. Video alguses on näha ka. Võib-olla rääkisin seal, miks see jändab või nii, ma ei mäleta enam. Aga siin praegu kala võttis, üritan selle kala kätte saada. Nagu jah, okei, see kala enam võtta ei taha. See rull nagu ei tee mitte midagi enam. Ma vaevu visata saan. Mingi 10-meetrised viskeid saan mäks teha suht. Okei, visata ma saan, aga kerida on raske sisse nagu. Ja siis kui lantida on niimoodi alla vajutada. Okei, nüüd see jälle ei tee midagi. Tundub, et VD40 tuleks vahepeal rullile panna peale kuhugi. Et see jändaks või midagi siin rohkem kinni keerata. Ja mingi 3-setist rulli ka ei taha nagu osta. Läheb natuke kalliks ära. Mu rahakott ei ole veel nii suur, et kalleid rulle osta. Tuleb veel rahakotis raha kasvatada. Natuke tuleb koguda seda raha nagu. Ja nüüd see rull jälle jändab. Sain nüüd jälle mingi raske lühikese viske teha. See on see rulli töö. Minu elu raskeks teha. Aga seda ahvenat on hakanud järsku võtma seda kala päris palju. Millegi pärast. Päris pikk video tuleb isegi võib-olla. Ma ei tea. Ma arvan, et pole küll ja väga lõbus vaadata nagu, kuidas ma loobin lihtsalt niisama ja kala ei tule otsa ja nii edasi. No ma üritan kala saada. See rull jändab ka nii palju, et mul on vaja rull ka kodus ära vahetada spinningu vastu. Niisama muru peal üks vise vaatamiseks, miks see rull nii. Kodus võib-olla teen selle rulli lahti nüüd. Tegin niisama viske, et vaadata, kas sellega saab veel mingi normaalseid pikkasi viskeid teha.
Lähen siin autosilla alla ka proovima. Kus mu lant nüüd on? See on seal. Ratas on seal. Aga ma ise lähen siin autosilla alla niisama loopima. Vaatan, mis siin toimub. Kas mingi kala võtab seda või ei. Nagu loodan, et võtab. Okei, vesi on veel nii madal, et ma saan siin väikeste kummikutega läbi kõndida vaikselt, rahulikult. Nüüd siis silla alla, et saaksin loopida siin nagu. Siin on kivid vahepeal. Kui mingi selle kivi peale tulen, siis niimoodi. Ja ma saan nagu siin normaalselt nagu niimoodi püüda. Siin ma olen saanud küll haugi. Aga lihtsalt mitte väga suurt, mingi 45 sain viimane kord siit sealt poolt, selle kose pealt. TikTokis on video olemas. Üritan praegu hauginut püüda. Aga ma tahaks, et kommentaarides teada annaks, et mis lante kasutada, kust osta neid. Mul on võimalusi küll, et Tallinnasse minna. Mul on raha selle jaoks vaja, siis ma võin Tallinnasse minna teie soovitusi proovida. Teeksin samal ajal video ka, kui olen Tallinnas. Ja mul jäi korra kivi taha lant kinni, sest siin on väga kivine põhi, nagu te näete. Ja siin silla alla on ahvenaid päris palju, et sellepärast on selle ahvenasuguse landiga siin püüangi. Hauk tahab lihtsalt ahvenat süüa. Ja muidugi näe vaata, lihtsalt vaadake, see kumm saba jääb siia konksu taha kinni, et nüüd jälle kala ei oleks saanud otsa jääda, sest see jända võib ja natuke. Tundsin juba, kuidas vastu seda kivi käis, mille kõrvalt ma kerisin seda. Loodetavasti täna, kui kalas on nagu et kui ma raha saan, siis ma ostan parema asja, aga plaan on panna spinning võib-olla sellele peale. Mingi vana spinning, mitte mingi väga korralik võib-olla, ma ei tea. Võib-olla kasutan endale ühte spinningut, mis on suht katkine selliste lantide jaoks, aga pigem tahan seda kasutada. Võib-olla vahetan multirulli üldse ära ja ühe teise vastu, mis mul on kodus, aga teine on lihtsalt katki. See on see väike ots siin, mis siin on, see katki. See tuleks ära vahetada, saan selle pealt võtta selle. Sellel oli katki läinud, siis ma vahetasin selle jaoks ära, et sest sellel töötab see asi paremini vahepeal. Lasin siin haugdel puhata, nüüd hakkan neid uuesti kiusama. Natukene. Haugi on lõbus kiusata. Nüüd siin on mingi kogu aeg see haug ei ole üksi siin. Mitmekesi kuskil niimoodi. Üks on ühes augus, teine on teises augus, siis kolmas on kolmandas augus. Niimoodi need vennad siin on. Teen ühe viske veel ja siis lähen koju ära, arvan. Ei, ma lähen sinna tahapoole ka, tegelikult ma enne filmisin seal juba ära, tulin siia lihtsalt ära proovima. Viimasel hetkel mõtlesin, et tulen, proovin siin. Seal olin kõik selle lõpuosa juba ära rääkinud. Et mis teha tuleb ja nii edasi. Aga võin uuesti ka, kui tahata, aga ma arvan, et pigem selle klipi siin. Ma panen ennem seda klipi, kui sinna lähen. Ja siis äkki video tuleb loogilisem. Siis ei pea mingi ekstra seda lõppu seal ära lõikama ja siin selle klipi saaks panna niimoodi, aga ma arvan, et pigem nüüd ma lähen ära tõesti. Siin on järgmisesse kohta. Et näeme seal, arvan. Head aega. Kohta rattaga. Oi, sorry, kellasilla juures niimoodi. Siin olen saanud 50 hauge. Kasutan seda ahvenat ikka veel. Vaatame. Vessa ise tuleb väga pikkas visked. Oi, just mingi suur haug ujus ära. Seal just ujus ära.
ja sealt niimoodi näin lained, kuidas siit niimoodi läksid niimoodi ära, et lähen tahapoole. Näitasin mingi ühe sammu ja vaatan, mis see ise toimub siis. Äkki mingi suur auk tuleb otsa siis. Oi, mingi vetikad on küljes, näen juba kaugelt ära. Forelli kummiga olen ka siin haugi saanud. Aga praegu pakun haugile kummi. Spinnerbeiti on ka mul anda, kui nad tahavad. Aga see on päris suur, väike spinnerbeiti. Mingi nii väike satterbeiti on ka. Inglise keeles mul pole kõige parem. Üritan täna võimalikult paljudes kohtades käia, aga vihm sajab, olen pusaga. Nagu võin suht märjaks saada täna. Et jah, lähme kõnnime edasi siis. Oi, kõndimise ajal see telefon liigub päris palju, tuleb käega vahepeal kinni hoida. Kui seisan, siis ei pea nagu. Siin on koprauk siin sammas. Siia kui astud, siis on päris perses. Vajud läbi lihtsalt. Ja vaatame, kas siis saan haugi kätte ka siit täna. Tahaks saada suurt haugi. Kui juhtub sama, mis eile, et ross läheb katki, siis ma olen paganama kurb. Esmaspäeval tööl ära. Suvetöölisena. Saan raha, siis mingi video võib-olla tuleb ka siis kalapoes ja siis peale seda võib-olla tuleb niimoodi, et kalapoes käime ära ja siis ongi siis nende lantidega. Oi. Kas keegi on võtnud mulle, et siit katki on natuke, näete küll seda kriimu siin nagu katki. Ma ei tea isegi. Ma ei vaatanud, aga mingi jõnksud nagu vahepeal käisid nagu. Et ma ei tea, kas võttis või ei. Või vetikat. Just võttis haug. Just haug tuli ja võttis seda. Tuli just haug ja võttis. Ja hambajäljad on peal, haug tuli. Haug võttis, aga see ei olnud väga nagu suur haug. See oli suht väike tegelikult. Aga kas tuleb uuesti? Kurat küll. Seda jõnks oli korralikult tunda. Õnge käis mõnus värin siin nagu. Kas tuleb uuesti? Nägin mingis laineid tagantpoolt tulemas. Nägin sätehedumist, ma ei tea, kas kaadrisse jäi, kuidas võttis. Pean pärast üle vaatama korra. Kas siis võttis või ei, ma ei tea. Mingi üle 10 mintast video üritan nagu teha valmis. Alla 10 mintased videod on suht mõttetud minu jaoks. Aga jah, Kohilas püüdmine pole lihtne, kala ei võta väga hästi nagu. Kui võtab, siis pead suht laki olema, kui sellise landiga kala tuleb päeva. Mul on nii suure landiga raske saada, see on umbes mingi, no suht umbes mu käe suurune nats. 0,6 või 0,5 filmin, sest niimoodi on parem, näete rohkem lihtsalt. Üritan siis kala kätte saada siit. Esimene võtt on vähemalt olnud sellega. Üritan lanti vaadata, siis ma tean, millal huukida. No kurat, okei, siin enam ei võta, lähme kõnnime edasi, siis üritan nagu täna võimalikult kiiresti, võimalikult paljudes kohtades käia. Et võimalikult paljud kohad oleks läbi käidud ja oleks suurem võimalus kala saada. Ja see pole väga lihtne siin vetikate sees püüda suure landiga. Siin oleks mingi konn või midagi hea isegi tegelikult. Aga haugidele meeldib konna nii hästi missida. Nad hüppavad mööda sellest konnast. Palju mälestusi on sellega, et konn hüppab mööda. Mis konn hüppab mööda? Haug hüppab konnast mööda. Ja sellepärast pole otsa jäänud.
ma olen saanud küll konnaga kala, noh. Aga jah, võib-olla millalgi lähen homme või ülehomme isegi ahvenat püüdma. Ahvenat on vähe raskem praegu püüda nagu. Ma ei mäleta enam, kus kohas, mis lant toimib ahvenal. Siin on kive ka suht mõnes kohas. Sügavaid auke on ka siin mõnes kohas, kus saab nagu lanti sügavamalt lasta. Siis tuleb jälle kuskilt vee pealt seda kerida mingi rõvedalt. Nagu te näete, lant tuleb praegu vee pealt, sest siin ees on nii palju vetikaid. Aga sealt tagapool on nagu sügav auk. Jälle tuleb nüüd niimoodi, okei, seal oli korra sügav auk, see lasta näiteks alla poole. Äkki siin on, lant lendas praegu näppu. No vaatame vahepeal, kas siin on hambajälgi juurde tulnud. No vaatame, või sorry, ma ei näitanud ilusti kaamerasse. Siin mingi väike täkke on nagu sees. Ma ei tea, mis see väike täkke on, ma ei tea. Sõbraga vahetasime seda. No selline tehnika siin, et siin on algul üks konks ka kuskil siin, aga see läheb liiga pikaks. Suhteliselt palju mingi mitme grammi tina siin ees on nagu 5 grammine. Väga hästi tegelikult selline asi toimib. Hambajälgi nagu praegu ei näe. Trossi pole praegu vahel. Pole raha olnud, et trossi osta. Lantide jaoks pole ka vahepeal nagu raha olnud. See, mis ma täna sain uue. See oli 90 sendi eest tellisin AliExpressist. Et nagu väga hea. Oi, siin kuskil midagi jändab see asi. Ei tahtnud korra kerida. Sidur on veel paigas, ei ole. Okei. Mul oli mingi räigelt vetikatesse kinni. Pean varsti spinninguga hakkama haugi püüdma, sest see rull hakkab juba otsad andma. See rull ei taha millegipärast enam tõõdata, et varsti võib-olla täna tuleb püügipäev lõpetada. Ja siis järgmine klipp on ka võib-olla siis, kui üritan nagu palju liigutada seda rulli, et see jah, see rull on mul ka mingi aasta aega olnud, mingi Shane'i või AliExpressi oma oli. Pole nagu raha, et 3 sotist ka osta. Lähen tööle, ostan võib-olla siis terve uue kombo. Aga võib-olla pean seda ritme siis kasutama, sest see ritm, mis on sellel kombol, mis mul plaan osta on selline, mis kannatab ainult mingi 5–25 grammi. See asi siin on juba mingi 30 grammi. Ja see oli küll ja 30 grammi. Või pannud pidurit natuke nõrgemaks. Okei, see ei taha enam lasta lante alla ka nagu. Nagu ne vaata, mul on klapp. Lant ei lähe alla. Peaksin. Okei, võib-olla see on viimane koht, kus ma täna olen, sest see rull jändab nii palju. Ja muidugi toob mulle sõlme ka, et ikka panen põhja võib-olla kodus. Vahetan spinningu vastu ära. Et jah. Aga nagu mul pole normaalselt tõngeid, millega nagu püüda. Sellel tuleb ka muidu siis liiga suur spinning otsa. Ärge küsige, mis ma nii teen. Näe, sellepärast, et need siit ära läheksid. Kuradi vetikad. Aga jah, täna õhtul tuleb see video üles läheb. Täna õhtul saate vaadata seda. Ja siis jah. Homme tulen ka võib-olla suurt haugi jahtima. Vahetan võib-olla kohe ahvena vastu landi ära. Panen mingi teise landi nagu otsa. Mingi, ma ei tea isegi mille.
võib-olla jörgi, millega ma täna alustasin püüki. Video alguses on ka, kuidas alustasin sellega. No lähme kõnime siis tagasi sinna poole, sinna taha poole nagu. Ja, oi, seal on koprauk, näe. Siin on koprauk, sinna kukun. See on päris perses, et jah. Nagu mul on vaja siit mingi enda tee pealt minna, mis ma vahepeal olen siia sisse talunud siin. Tagapool ma olen vähem käinud, ma olen rohkem seal eespool on selle silla juures. Seal on augu võtnud. Võib-olla ongi jah, et nüüd ma lähen sinna silla alla ära. Loobin seal silla ees põhimõtteliselt. Näe, siin on jälle koprauk, siin on pulk pandud, keegi on pulga pandud. Tean, siin on korki ka püütud, praegu on nii palju vetikaid siin, et praegu korki ei saa siin püüda tegelikult. Aga võib-olla siin kanali peal ei tule korgipüüki, võib-olla teen uue konto, kus ongi ainult mingi korgipüügist. Aga siis korki püüan ka nagu väga vähe. Rattamäet on nagu praegu siia. Ise lähen siit läbi Võsa suht. Okei, tegelikult siin on rada olemas. Läheb rada siit nagu märja muru sees. Kummarid on täiesti läbi märjad juba. Sees ei ole veel niiske. Õrnalt on, eile kukkusin esimesest spotist, kus täna käisin. Kukkusin kurat silla kõrvalt vette. See polnud väga tore. Oi, kurat. Siit tuli seda vett natuke palju. Siin on päris kiire vool nagu selle kivi peal. Loodad, kas kivi on libe ka? Okei. Kummikutega saab hakkama siin. See on nagu, näe, ma pean siin kivi peal, siin on kohe mingi sinna poole ma ei saa nagu loopida. Kui just mul roova balant ei ole. Ma saan väga lühikesi viskeid siin teha. Ma viskan kaugemale. Aga siis seal ma saan päris vähe kerida seda lanti sisse. Siis mul on vaja kiiresti üle vetikate lant kerida. Ja siis niimoodi siin püük käib. Võib-olla ühe viske teen tõesti sinna taha poole. Ma ei tea, kas jääb siis mingi... Oi, jah, sellised vetikad tulevad praegu järgi. Nüüd on mingi oksa küljes kinni. Lant. Oi, jah, see on küll väga halb. Mul on üks 22 kilone see lain, aga nagu lant see ei kannata, see landi konks ei kannata. Ja siin on päris sügav ka. Et kui landi kätte saan, siis panen uuesti tööle. Landi kätte lõpuks mingi 5-10 minta arutasin seda siin lahti. Suht raske oli, näe, konks tuli siit juba lahti selle kummika küljest. Pean uuesti selle sisse panema. Sellepärast ma sinna poole kunagi viskli, sest niimoodi jääb kinni lihtsalt. Visken sinna poole ühe viske veel. Okei, see tuli väga pask vise. Võib-olla nüüd lähen koju ära, sest vihma saab päris palju. Olen juba täiesti märg igalt poolt. Olen juba mingi, ma ei tea, kui kaua püüdnud kala. Nägin just nagu mingi laika ja slanti taga, see võis mingi vetikas olla, ma arvangi, et see on mingi vetikas praegu. No, lant sellel meeldib vetikaid koguda väga palju. Ma unustas kohe vetikate sisse see vise. Ma lähen nüüd loobin natuke seal silla all ka, sest seal võib ka tulla tegelikult otsa. Et kui sinna joon, siis panen, see on tegelikult väga lähedal, aga ma panen, jah. Jah, ma hakkan minema siis kohe. Ei viitsi isegi ära panna. Natuke läbi Võsa, nüüd tuleb siin tulla niimoodi. Võsa on päris pikk tegelikult. Kurat, kaelani välja. See siin muruneb väga lühike välja, aga tegelikult see on põlvini. Nagu põlvedeni. Põlved on mul siin, roht on siin. Oi, siin on kõrvekad. Põlvedeni rohu sees. Kõnnitee on seal üleval nagu. Seal keegi, jah.
üritan nagu püüda siin. Nagu ikka esimest korda teen YouTube'i videot, et kui see halb tuleb, see on sellepärast, et ma just siit eest ujus mingi väike ahven ära. Sellepärast ma ka ahvenat lähen võib-olla millalgi püüdma. Aga täna ma olen haugipüügil, mingi suure haugi. Üritan suurt haugi saada. Oi jah, kohe mingi kivi taha jäi kinni. Oleks vaja mingi roovaba lant otsa tegelikult panna. Mingi kummikas või midagi. Või spinner. Aga ma ei tea veel. Siin saab nagu vähe pikemaid nagu selliseid viskeid teha nagu. Oi, mul jäi kinni nüüd. Mingi vetika taha. Tuleb nüüd siit nagu. Siin on. Mul lõppes millegipärast vahepeal video ära, lähen tagasi sinna poole. Näitan, mis mul seal vahepeal juhtus. Olin vette kukkunud, sokk on märg. Kaamera oli millegipärast kinni läinud. Ma ei tea miks, aga telefon otsustas, et ta ei taha enam filmida. Ja nüüd mingi 10 minta on möödunud. Ja nüüd jah, näe siit lähevad niimoodi jäljed siin. See on see mingi pikk rohi. Mul oli lant sinna kinni jäänud. Ma olin sinna kukkunud vette või siia, ma ei mäleta kumbagile poole. Siin tuli niimoodi külje pealt vesi sisse. Siin mul näe siit lähevad niimoodi jäljed, niimoodi läksin sinna, et lant kätte saada. Aga jah, nüüd lähen nagu niimoodi rohkem nagu tagasi. Seal ma ennem ei püüdnud, seal rääkisin tühja lihtsalt. Vaatan, et telefon filmib, tegelikult ei filminud. Pean hoidma seda, sest muidu te näete mingi sellist asja lihtsalt, mis ei ole väga tore. Kõndimise ajal ma hoian seda suht telefoni siin nagu paiga all. Või panen alla poole seda natukene. Näete, kuidas ei, üles poole nagu niimoodi. No jah, kombo on siin mul käes, suht pedelt on vaja kõndida siin. Ratas on seal ikka veel. Oi, putsi. Mingi teravasi tuli korra mingi jalatsi sisse, kummiku sisse. Jah, teen siin siis paar viset veel. Viskan sinna poole, kus mul ennem kala võttis ka. Üritan kuidagi niimoodi hästi seda kaamerat siin hoida, et oleks näha. Oi jah, kohe vetikatesse selle essaviskega nagu. Mul on siin ka suuremat lanti võtnud kui see. Ühte forelli võttis, mis on mingi 18-15 senti. Näe, seal praegu lind võttis. Kala sõi. Tahtis kala süüa. Nüüd ma olen nüüd siia poole. No täna nagu väga palju õnne ei ole. Nagu te aru saate. No seal praegu see kurat telefon nüüd üles poole. Näete ka, mida ma filmin. Teised kaadrid on nats halvad olnud. Pole näha, mida ma filmin nagu väga hästi. Telefon otsustab kogu aeg ära vajuda. Seal praegu kala hüppas. Proovin visata sinna juurde, äkki tuleb, võtab mu lanti. No okei. Ei, seal on nii palju vetike, ma ei saa sinna visata. Seal praegu nägin, kohe mu landi kõrval mingi kala ujus ära täpselt siis, kui ma viskasin. Võttis mingit teist kala, kes seal on. Siin on särge päris palju. Võiks olla särjasugune lant mul praegu. Oi jah. Lant on jälle vetikad täis, sest siin on raske loopida õigesse kohta. Nagu täiesti pekkis, mis siin toimub selle landiga. Kõik on must. Proovin sinna poole visata korra.
sealt on ka mul kala tulnud ennem otsa. Kivi taha jäi korra kinni, aga see kivi oli nii suur, et sellel piisavalt haarduvust, et kinni jääda mul landile. Aga land kuidagi millegi taha seal kinni jäi, viskan uuesti uue viske siis sinna poole. Kalade tuleb ikka võimalus ka anda ikka. Et võtta. Okei. Teen ühe viske veel sinna poole suht pika. Ja siis ma ei teinud väga pikka viset. Telefon jälle otsustas ära vajuda. Oi kurat, mul just võttis. Just nagu siin ees võttis, aga lant oli roo küljes ja siis kala oli natuke üles hüppanud. Üritas võtta seda. Mulks käis. Ma arvan vähemalt seal kaasas mingi päris suur mulks käis. Üritan mitte lanti kuhu kinni jätta nagu. Aga jah, see oli ka viimane vise mul. Aga jah, pange siis subscribe, kommenteeri, kus kohides oleks hea püüda. Ja pange like ka ikka. Ja näeme siis esmaspäeval võib-olla. Ja täna õhtul tuleb video välja, et saate täna õhtul vaadata seda. Head aega!